ក្រុមនឹងជម្រាបសួរប្រិមត្តដែរកំពុងតែទស្សនារាល់ការផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់សារព័ត៌មាន SVT4សំឡេងស្នេហាជាតិខ្ញុំបាទដែលជួយប្រជុំបាទខ្ញុំបាទជួយប្រជុំដែរកំពុងតែធ្វើស្តីការនៅវេលាស្មាននេះបាទគឺវេលាម៉ោង 9:30 ប្រាំបីនាទីថ្ងៃទី4ខែធ្នូឆ្នាំ2026បាទថ្ងៃនេះគឺកំពុងមានសមាជិករបស់ស្នងការនគរបាលរាជធានីភ្នំពេញគឺបានបញ្ជូនខ្លួនបាទ បញ្ជូនខ្លួនលោកគ្រូជោគជ័យបាទគឺលោកគ្រូបាទប្រិមត្តបាទគឺលោកគ្រូជោគជ័យដែលហៅថាលោកគ្រូបាទសំទោសប្រឹងដែរប្រិមត្តបាទលោកគ្រូជោគជ័យដែលប្រិមត្តពិតជាស្គាល់ហើយដែលបណ្ដាញសង្គម Facebook សំឡេងស្នាជាតិគឺយើងសូមអាននៅក្រដាស់ពីបណ្ដឹងនេះផងដែរបាទដែលតាំងខ្លួនជាមេធាវីអះអាងនិងញុះញង់ឲ្យមានឲ្យឈ្មោះបាទសៀងធីរីបាទបាទឥឡូវសមាជិកត្រូវអានឲ្យឡាយទេបាទគឺយើងទៅខាងនោះវិញបាទយើងទៅចំណុចទីតាំងនោះវិញបាទសុំទោសប្រិមត្តបាទនៅក្នុងចំណុចកន្លែងទីតាំងកាត់ហេតុនេះផងដែរបាទសុំទោសផងដែរយើងឡាយលឿនប្រិមត្តបាទឡាយលឿន បាទឥឡូវនេះយើងដាក់ដងឡាយនៅគៀនបន្តិចបាទជាដាក់ដងឡាយនៅគៀនបន្តិចប្រិមត្តបាទសញ្ជាតិខ្មែរសញ្ជាតិខ្មែរស្នាក់នៅផ្ទះលេខ 96 ផ្លូវលេខ136សង្កាត់ផ្សារដេប៉ូ2ទួលគោករាជធានីភ្នំពេញមុខរបរលក់ដូរសូមគោរពជូនអាដាមអាដាមសណៃអគ្គស្នងការនិងជាស្នងការនគរបាលរាជធានីភ្នំពេញកម្ពុជាសម្ដៅសម្ដឹងឈ្មោះប៊ុនរស្មីសំតោប៊ុនផាកពេតប្រុសអាយុ 9 ថេរីនិងបុគ្គលិកហាងវីសបខេមរៈយកសម្លៀកបំពាក់ក្នុងហាងទូដែកវេប្រាក់ចេញពីគណនីធនាគារនិងផ្ទៃកម្មសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំបាទឈ្មោះសានថេរីប្រព្រឹត្តនៅរាជធានីភ្នំពេញអំឡុងពេលឆ្នាំ2016ការពីអំឡុងឆ្នាំសំតោការពីអំឡុងខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2026ឈ្មោះប៊ុនរស្មីហៅប៊ុនផាបានលួចទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងឈ្មោះ សៀនធេរីដែលត្រូវជាប្រពន្ធខ្ញុំបាទអតីតអានិតិសង្វាសដោយបង្កប់ឲ្យឈ្មោះសានធេរីយកទូដែកចេញពីផ្ទះរបស់ខ្ញុំបាទនឹងផ្ទេប្រាក់ចេញពីធនាគាររបស់ខ្ញុំបាទនឹងផ្ទេប្រាក់ចេញពីធនាគារឈ្មោះសៀនធេរីដែលប្រាក់នេះគឺជាប្រាក់ដែលបានមកពីការរកស៊ីជាមួយគ្នានឹងឈ្មោះសៀនធេរីនឹងផ្ទេសិទ្ធផ្ទះដែលខ្ញុំបាទនឹងសៀនធេរីបានទិញ នឹងផ្ញើសារបង្កប់ឲ្យឈ្មោះសេនតរីដកឈ្មោះខ្ញុំបាទចេញពីក្រុមគ្រុបការងារនិងបណ្ដឹងចេញខ្ញុំបាទលាលេខពីការងារហើយថែមទាំងប្រាប់ឲ្យសេនតរីផ្លាស់ប្ដូរឈ្មោះសតិផ្ទះល្វែងខ្ញុំបាទស្នាក់នៅកុំឲ្យមានកុំពុំផ្ដល់ដំណឹងឲ្យខ្ញុំបាទឡើយបាទនេះគឺជាពាក្យបណ្ដឹងរបស់លោកជាចន្ទឡា ដែលបានប្តឹងទៅលោកគ្រូជោគជ័យម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថាប៊ុនរស្មីនិងលោកអដាហាសនាមថាប៊ុនផាបាទនៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2026នៅពេលដែលខ្ញុំបាទបានទៅហាងសំលៀកបំពាក់ឈ្មោះថា V Shop Cambodia ដែលមានទីតាំងស្ថិតនៅក្នុងផ្ទះលេខ C13 C15ភូមិសង្កាត់ស្រាចកខណ្ឌដូនពេញរាជធានីភ្នំពេញ ដើម្បីប្រាប់បុគ្គលិកហាងកំអោយយកសម្លៀកបំពាក់ទាំងអស់ចេញពីហាងបាទសំតោះដែលមានសមត្ថកិច្ចចូលរួមសម្រុះសម្រួលនិងណែនាំបុគ្គលិកទាំងអស់ស្រាប់តែឈ្មោះសិនធារ៉ា
đã chưa bất cứ lực bàn hào video call tàu chú mua sang từ vị đầm bay bằng chuyện đừng tiêm tiêu dục ấy văn đài bà phê đa gầm phong ta đi giới sắp tại bốn địa xe mây hạ bốn phá bàn chô mọc đi giới xa xua tàu xe mạng tạc kệch gầm phong ta nảy nóm nâng bằng hai anh xa mua chùm luôn tờ căn xe mạng tạc kệch phê nụ phong đáy xe mạng tạc kệch bàn xua nè nóm lục bốn địa xe mây hạ tạ bốn phá tham miên tu nửa tiêu vây nông rừng đi bàn trở hiện hàng nâng xa xua xe mạng tạc kệch phê nụ đài miên ca bàn chậm chú ra ơn phê xe mạng tạc kệch bốn xe mây hạ bốn phá bạn chả lời thả khuôn ai ăn thả khuôn chìa mê tử vị bạn tâm một tiết xe mặt cách bạn sẵn sông lục bồn rượu xe mạng bồn phát nâng chú mua sàn thử vị bạn chúng tôi xin thử vị mọc hàng nâng thua ca xâm rô tại chú mua sàn thử vị nâng lục bồn rượu xe mạng hạc bồn phát mình mọc đọc sài lời bạn xâm nôn bó ai xe mặt cách chạp thiên đặc ca tổ lục bồn rượu xe mạng hạc bồn phát tạm nị tệ vị thị chú bạp nâng bóng co ca khôi khát nâng phát phá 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 đo kết dụng bằng tỏ tiệt bản ní cứ chia bia bản đăng rồi bỏ lột chia chăn tổ lá bà đẹp ban đăng tổ lơ lột bôn phá đại lột cửu chục chí bà cứ chung chung bó cứ bôn đệ xe mây bà bị bắt rung cầm nứt hãy không đi phong đá khi bạn sẽ là xôn bản chia bản tích đòi lột chia chăn tổ lá bàn đăng bị bắt sạc ca mà phía bà rèng nâng nhu nhung ai xin thư vi nâng bọc lực vi shop tình ngon dục xâm lý bằng bệ tụ đại nâng vê prạ chân pi tình nia kia nâng tê sất rập bò nâng nông hàng vi shop ai tàu chung mua ở bồn đất mây hào tha lực cực chục chê tầm đó bà ai lâu ní bà lấy cư miên cặp đá chân mau pi mê thì vi bà mất bà đài miên cặp đá chân mau pi mê thì vi đại và chăn là đã buông rít tìm bên những cái bàn trên lịch khất mũi tiệt hói ba sông an bình tích cả nã cam cam mê thì vi bình chẹt thả chung mu bốn rẽ mây hai bốn phát mình men chỉ mê thì vi tê hói cả nã cam cam mê thì vi nằng trút bình nứt sáu chiều chắp ca tam chọc bạc ní nôm bình dốn tam lịch khất đó ba thiên cả nã cam cam mê thì vi ba đã ở trên nơi thứ ngày tỷ bấy hai thân ưu trên năm phí quản phải mùi ban triệp thả lốt chia chăn tổ lá ẩm phí bịa sông ca ăn ảnh nhát nơi ca phí thứ ngày tỷ mà phải bạc buôn khai vật chả cá trên năm phí quản phải mùi để lê cả đơn nơi chứ mù bút đẹp mây hay bút phá bút phá tăng cơ luôn chìm mê tỷ ví khô chọc bạc nút cả nã cam cam mê thư vi vơ ca sai chiếu từ lơ chmu bút rẽ xe mây hai bút phá miên thằng ngay khai chân năm cầm nát ngay tí bấy khai mỹ ná chân năm mập con bằng buôn rối cây sập bấy chìa phao khơi thà chmu ni mần men chìa mê thư vi mần men chìa mê thư vi bất đẹp mấy đã chia sẻ ma chất cả nạ mê thì vì lời bà ấy đòi xa tay chú mù bất đẹp mấy hai bất phá mình men chia mê thì vì đối chứ nè cả nạ mê thì vì mình miên sẻ ma tạ kích khăn nông ca sai chiếu lửa biết nào sống ca ăn được nhát rõ bò lô tê lô cứ chắp ca tới tam lời chắp bắp chia thô đồng miến ẩm phí sẻ ma tạ phiếp ẩm phí sẽ cao mập hiếp và xâm tục ẩm phí sẽ cao mập hiếp và bỏ chung mưu bất rẽ xe mây hay bất phà đại bán vừa ở bác bó tật đo phó và dâu đã bỏ lộ đói cả nã mê thư vi nâng trút bình nứt tật lỡ sẽ cao mập hiếp và phết mục rõ bó mê thư vi khó chọc bắp rõ bó bất rẽ xe mây hay bất phà tật lỡ ở tới 8 tế vật thi chọc bắp chỉ khó đồng miền và đại bình mất bà cư bình tốt vì trong bà ở trên và trôn đại dương thưa ca lai môn nắng cứ dương bên ca đã uôn là khna ca lai đập bông là sao thì dương đập liêm cứ dương chắc lai liêm liêm hai nơi cái nông ở trong nơi tiếng tăng đi cứ dương ban mọc đau là thưa ca sai chỉ môi nắng bông uôn ở xa phố đồng miền ba cứ ở trong môi này khnhiệp bóng đá hay đây ở dương tam ở phía bắc đông ở đập bò ba dương tam ở phía bắc đông ở đập bò ở trong môi chia chăn tổ lạ đại ban ở đông tới lê bút rẽ xe mây hai bút hà nước mà đại
quạt bàn nước tam sầm nôm rương nơi tam đại quạt vừa ca ở sông ní bà cứ đằng từ lơ đại miền ca ở nhu nhong bà đại miền ca nhu nhong hay nâng bốc lực rồi bò hang chmu vi shop Cambodia đại dục sầm lý bằng pẹt con hang tụ đáy về prà chính phi thì nghĩa kia nâng bà nâng tê ca mà sức tê rồi bò chung bát chmu ở san và ở riêng thì rí đại bậc rất nơi không đi thì đồng bình và không cả này này cứ là này cứ sao mà được cái chấm niên đó bác nông ca là có ba rí thì đồng bình bản với ca khót luôn từ lơ chmu bút ở đây sao hai bút hà nó cứ bảo đó cần sala đập bông rí thì đồng bình đại ở lô xây nên cả nhà cứ ban ở chiệp hai cứ sang để ở score hai cái hai thằng là kêu chụp chơi được kêu chụp chơi đại dương với ca ở lai ở sầm phía ở ca bị thay ngày mồn vận tải ở lớn nhất cứ tây ban ở samatake ở đà bắc sông cang có bà rịa với cứ ban chặt luôn ở nơi khôn ông ở chấm nơi tì tang nơi tây đà bắc có tòa tại đâu ở lớn nhất cứ vô một căn salon nam bông ở richard bopping cầm phong tài ở thưa ca tan mà tây thì cho ba phong này ở trong ba thì được chốn sb tiếp cứ dưới ban tây tại sai thì bao đồng miên chun đà bắc ôn và chia bao đà bắc dưới ở lúc ban ở chiệp ở chiệp bao đồng miên nơi khôn ông ở tì chấm nơi tì tang này tại phần đâu dương mình ai cả thưa ca lương tuần tì dòng pi ở chia này xa phần miền này hồi xong ăn được biết bản đơn mà đong tết đồng bay ở bang paul ở phía chia phần đó đồng bay mất lục bản đơn ở chỉ phần miền nghe về rich trên địa campuchia chiết sát na về mạc sạt biết bản đơn nhóm ba chia chăn tụ là hết pro à dụ mà pay bằng bốn chân nám sần chiết cái máy ở chân chiết cái máy nặng nơi nong tia lệ cái sập muối B bà cứ phơi mà rồi sam sập bẫy em rồi sam sập bẩm bẫy hôm pì sang cắt xa để po tì pì khăn tua có rít cho tên đi bẩm bính múc ra bò lúa đồ bà thấy xôm cà rốt chún ai cả đom đom xin lấy ai kẹt non cà rong nâng chia non cà có ba rít cho tên đi bẩm bính sầm nôm riêng múc bớt rẽ mày hai bớt hà hết pro ở chỗ mà pay bằng bốn chân nắm chỉ chốn chiết khmer xin chiết khmer tỷ lầm nới tia lệch size ha sập bạc tia lệch ha sập bốn lấy lệch pram pet sập bạc bảy phun pí sang cắt bằng cọ tí pí khăn tua cọ rich thanh niên lầm bình sạc cam mà phep tăng luôn chìm mê thì ví áng nâng nhu nhúng ơi chmu xiên thì rí chìa bốc lực rồi bò hàng chmu ví shop Cambodia dốt xâm liệt bằng phép con ông hàng tu đại vế prạ chính phi thì nì kìa đừng tê cam mà sức tê rồi bọc nhóm bát tự ao chmu xiên thì rí bảo bất nơi con ông rí chì nông bình lòng lông khai với chá cá chân nam phí bón mà phải mùi bà hãy xong ăn bằng to tiết nơi thứ ngay nơi đầm long khai với chị cá chân nam pi còn là phải mùi cho mu sán bút đẹp sớm mấy bà bút đẹp sớm mấy hai bút há bán luôn miền tầm nẹt tầm non chỉ mui cho mu xiên thì rí đài chính trâu chia bọc bún đập bọc nhóm bát đói bằng cóp ao cho mu xiên thì rí dốt tu đáy trên tì tiết rồi bó khi nhóm bạn vếp tạ vếp rạ trên tì thì nế kia rồi bó chú mù xiên thì rí đài prap nu đài prap nu cứ chỉ prap đài mốc bì ca rốc xí chỉ mùi hình kìa nâng áo chú mù xiên thì rí tê ca mà sức tía đài khi nhóm bạn nâng chú mù xiên thì rí bàn tính rùn kìa nâng bán phía nhà xa bằng cốp áo chú mù sàn ở xiên thị rí đọ chú mù khi nhóm bát trên bì cổ đồng hôn nâng bánh đinh khi nhóm bát trên trên và nâng bánh đinh khi nhóm bát trên lên áo vơ cá bằng tỏ tiệt hơi thêm tiền prap áo xiên thị rí prap đô sao tiệt lên áo khi nhóm bát chô sạ nữ bán đáu bốn bán chun đầm đấng đo ao nhóm bán đấng một lời nơi ngay tiệm mà phải bầm bay khai với chị ca cho nam pi bòn mà phải muối nơi pê đại nhóm bát nâng tư hàng lụa sầm liệp bầm pẹ chú mù ví shop Cambodia đại miên
tí tăng thật nữ tía lịch xí đọc bấy xí đọc rắm hùng muối sẵn cắt ra chó khăn đồn bình rít chế thê nê phân bình đàm bấy prap áo bốc của lực hàng cùng áo dốt xâm liệu bẩm phẹt tặng áo nung chính kỳ hàng đòi miên xâm mắt kích chuối xâm ra xâm ruộng nâng nay nó ấm đọc bốc của lực tặng áo ni sắp tại chmu xiên thì ra chỉ bốc của lực hàng bàn hai call video tới chmu xiên thì rí đàm bấy bình chạy nâng tiêm tía dốt ấy bàn trình bé đại cầm phong tài giấy sắp tài miền chung mục bột đẹp xe mây hai bột phàng bàn chỗ mọc nị dây xua nó ấm tư xa mắt kích cầm phong tài này nó ấm bằng hai ai cả xa mua chùm luôn một căn xa mắt kích bê nút phong tài xa mắt kích bàn xua nó ấm tư lơ chung mục bột đẹp xe mây hai bột phàng miền tuôn tí chia vây nơi con ông rừng nỉ bán chỉ nhẹ hiên ác àng đừng xuống nóm xâm mắt tạ kích được chứ này bê nú đòi miên ca bằng chạy chỉ cho ra ơn đón phi xâm mắt tạ kích chú mục bột rẻ xâm mây hạ bột phá bán chá lói ác àng khác luôn cứ chìa mê thị vi đầm nang ở chú mục san thị rì đáy bình tọp mô xâm mắt tạ kích cầm phung có sná xông ở chú mục bột rẻ xâm mây hai bụt hàng một hàng đập bay vừa cá sầm ro sầm rùa tại chmu xiêng thì rí nâng bút đẹp mấy hai bụt há mình ban một chuốc sầm ro sầm rùa chỉ mua được nhóm bạc lời sầm nôm bò sầm mắt kích miên chầm nát cá từ lơ chmu bút đẹp mấy hai bụt há tam là tiệm thì bạc đập bay cùng ao vô ôm áo chú mù bút rẽ xe máy hai bút há nu mô khôi khát nu bằng co ở khôi khát đại nó mọi ba phó phao và cháu nâng kết tử du rút nhóm bản lời và nít cứ chia cầm đắc ở bia bẩn đấng đại chú mù chia chăn tổ la đại bán đăng tới lơ bục cơ ở chú mù hai thang là cừu chốc chơi là cừu chốc chơi nâng bình mật bật chỉ bàn score hai đại dương thưa ca lai ở ban mình tại miền sầm mắt cách bàn vay nó và cứ cho tới cảng thanh long sơn la đam bông rich hương bình thưa ca ở xua nuấm này rương ra ở ni bên thêm hơi lầm ịt còn này dương đằng rôm trăm ro cáp sai bầm lử nơi phần miền bên thêm ẩm pi mê tử vi hai tha khang sơn la đam bông rich hương bình lúc đang bắt đầu phần miền bên thêm một căn krum kang esb tipo trong bát chơi bị trốn ở ban cửa này và hay là lên cái cửa dương đang bằng hang rút ở lục ru hay thay là cru chốt chay là cru chốt chay và chốt chay men và lấy cái cửa chốt chay hay mà đo sẽ là nắp bốn hay mà này là cru chốt chay bị mất mà lấy là ngất tích bị mất và sông tô và cứ là ngất tích và cứ sông tô mình tên là ngất mình tên và này cứ chia là cru chốt chay bị mất bà này bà mục ôi và là ngất mình tên sông tô hôm nay và ở đây mất bật chị ban score ha ấy bà này là kru ở chốt chay bà là kru chốt chay này bà này cứ chia là kru chốt chay bà đây bà này cứ chia bà cứ chia là kru chốt chay đây cầm lăng miền sầm mặt kích ở Boston ca là có ba Richardson Phnom Penh cầm bông tai ở thưa ca ở su nuông nơi ở rương rai đi phong này tùm nón và ba đại xa tại nơi ở trong nói tí tăng ấy xong hành tây ở phây tô tạo đo bóng phô ôn ở bà chìa bò rốt tại cổng phung tay ở tu sân á rô cáp sai bằng tóc tô rô bò SP thịt bò dư thơ ca lái này cứ tu đủ xếp đăng hơi bà đi bật chị đăng hơi bóng phô ôn bà chìa bà lục bán đăng hơi cứ nơi cả đá thế ngày bà cứ cả đá thế ngày ở sông tô tạo đo bóng phô ôn bà chìa bà rốt tại cổng phung tay ở tu sân á phong này bà nơi khăn ông ở trong nói tí tăng này dương thưa ca ở sai nhà bắt đầu được hiệp ở chung đã đau bóng ôn ở chiều ra bao dương để xa tay tu được sắp thứ tư ở phần lưu tháng ấy chân viên đơn là ngất đây trong miền số mơ ba hơi cả đang ở phía bắc đăng này phải mất bài cả đang phía bắc đăng co bị ba này ca mơ mình tên chân tư dương ở sông tô phong này để dương an miền ca đã ua khoác hạt
ត្រង់ចំណុចប្រការណាផងដែរពីខ្ញុំបាទធីវិជនដោយសារតែយើងមកដល់ចំណុចនៃទីតាំងនេះដោយសារតែក្នុងការឡាយនៃព័ត៌មានជូនទៅដល់បងប្អូនប្រជាប្រិយរបស់យើងគឺតាមក្រដាសពាក្យបណ្ដឹងរបស់សមត្ថកិច្ចសំទោសបាទគឺរបស់ជាច័ន្ទតុលាដែលបានប្តឹងនៅក្នុងចំណុចទីតាំងនេះផងដែរហើយឥឡូវនេះគឺលោកគ្រូជោគជ័យនឹងគឺត្រូវបានសមត្ថកិច្ចបាទនាំខ្លួនបាទចូលមកកាន់សាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញ កំពុងតែធ្វើការសួរនាំនៃរឿងរ៉ាវមួយនេះផងដែរបាទឥឡូវនេះរឿងនេះកំពុងតែក្តៅខ្លាំងមែនទែនបងសុំបីបាទឥឡូវសុំអោយបាទនេះហើយយ៉ាងណាអត់មានបានថតបាទព្រមបាទនេះគឺជាទស្សនៈភាពឥឡូវគឺយើងសុំទោសផងដែរព្រមបាទនេះគឺលងឹតស្លុបនេះបាទ ไอ้มันខ្ញុំចេះតានិយាយទេបាទយើងដាក់ឲ្យមើលតែម្ដងណាលងឹតស្លុបហ្មងណានេះណាអឺលោកគ្រូជោគជ័យលោកគ្រូជោគជ័យបាទឥឡូវជោគជ័យឯងបាទជោគជ័យមិនដឹងថាជោគជ័យនៅកន្លែងណាទេព្រមិតបាទជោគជ័យនៅព្រៃសរឬមួយក៏ជោគជ័យនៅផ្ទះអាឥឡូវនេះនេះគឺជារូបរបស់គាត់ដែរបាទហើយអូយព្រមិតបាទនេះគឺពិបាកមែនតើបាទថ្ងៃរះខ្លាំង ហើយយើងប្រិតយករូបភាពក៏ពិបាកខ្លាំងជូនម្ដងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងដែរបាទនេះបាទនេះកណ្ដាស់ពាក្យបណ្ដឹងរបស់មេធាវីហើយនេះបាទប្រិមិត្តបាទនេះគឺនេះបាទនេះគឺលោកគ្រូជោគជ័យលោកគ្រូជោគជ័យជោគជ័យនៅព្រៃសរបាទអូបាទប្រិមិត្តខមមិនជោគជ័យនៅព្រៃសររូបហ្នឹងបាទមើលសុំមើលតិចបាទ រូបហ្នឹងខ្ញុំអីគេមិញបាទបាត់ស្នាបាត់ហ្នឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងចង់បានទាំងប្រពន្ធគេទាំងលុយគេចេះតែលេងទៅរួចអឺឥឡូវនេះប្រជាពលរដ្ឋកំពុងតែខមមិនបាទមិនដឹងថាគាត់ជោគជ័យខាងអីទេបាទបងប្អូនគាត់ផ្ញើវីដេអូណាបាទប្រិមិត្តបាទយើងនឹងរងចាំដាក់វីដេអូហើយសមត្ថកិច្ចធ្វើការនាំខ្លួនលោកគ្រូជោគជ័យ โจสลาดำบงโอ้เนี่ยบ่าเนื้อตรงสกาเขียวบ่าโอ้ยอดเคยยึดไปมัดบ่าโอ้ยสมโตบ่าเอ๋มองบ่ารุกอ่าเชิงไปทุ่งบ่าเลยยังหัวอะไรหนึ่งก็ตายมือติ๊กอ่าอ่าเนี่ยเลยยังดักในขนมหนึ่งก็ตายมือติ๊กไปมัดบ่าดักเชิงไปตรงมาบ่าเนี่ยบ่าเตียงตรงมาบ่าเนี่ยฮะอ่านี่คือลูกครูโจ๊กใจเชิงมาเฮ้ยบ่าลูกครูโจ๊กใจเนี่ยบ่า จอเปลือยลานเตียงตรงได้ไหมดองนี่คือชีลูกครูโชคชัยบ่าได้จอมาวบ่าเนี่ยได้นอนคลวนโจ้ตัวนึงจมปีนี้อ่ะเป็นมดบ่าโอ้เนี่ยปีนี้บ่าดังทำมวยน้าได้บ่าโอ้บ่าปีนี้เลยนี่มีวิดีโอด้วยนะเป็นมดบ่าเนี่ยมีวิดีโอมีวิดีโอได้เกณฑ์นอนคลวนลูกครูโชคชัยมาวนั้น ตามลานระบบสนองการกอบาริจิทนีปนุ่มปิงระบบยิงได้ลูกครูโชคชัยนั่นคือเถื่อบานสมัติกิจระบบสนองการกอบาริจิทนีปนุ่มปิงควอดคลุนตามเปียบันดังระบบชมุจีตุลาได้บานปันดังเตลือลูกครูโชคชัยเนี่ยสายนี่ยี่สีน้องมาวันไหนบ้างโอ้ล่ะเจ้าปีตรงมาวันไหนโอ้บ้างเตอร์ดาวยางสังหายางดมเพย อัดควาลูกครูโชคใจเตอร์ให้บ่าโจปีเลือลานดอสลอสอาดบ่ากอดชีเกจีลานดำเนินดำเนินบ่าเลยกอดชีลานนิมดองมาเนี่ยชีลานดอสลองการกอบาริตีบุ้งปิ้งเนี่ยคือลานสะอาดบันเต้นมาลานเตอร์บ่าเชิงหม้อมือเตอร์อันลุยบ่าลูกครูโชคใจอ่าอะไรนี่คือกอดโชคใจแม่นบ่าบานชีลานดึกบานชีลานตรงให้บ่าคือโชคใจให้อ่าอะไรนี่คือลูกครูโชคใจบานชีลานตรงให้ แล้วโจไปเลยลานตรงมาเลยเฮ้ยมาโจมาเลยเฮ้ยบ่าในโจมาเลยบ่าบ่าบ่าในลูกครูโชคใจบ้านโจมาเฮ้ยนี่ก็ในชิปปอดมีนบะทำแต่ยังแต่ตัวบ้านเต้ในขนมจมด้วยตีตั้งได้สมัติกิจเพื่อการคอดคลุนลูกครูโชคใจบ้านในสาราดำบงริชอัจฉริยนุ่มปิงนี่คือในสาราดำบง รีดรีมลงไปมาได้ครูโชคชัยบ่าเป็นมัดบ่าเหมือนตัวปีบ้านตู้สนาในวิดีโอได้ช่องบ้านได้เชิญไปชนได้จิกรมการเอสพีทีโป้ให้บองโอนซาปอมเบียนบ้านบัง
video đại lập kêu ở chỗ chạy và ban cái hai thả chi lan và chi lan thùng và chi lan trống đại một căn sala đầm bông rich thành nếp nấm bính nick con đại chi phần miền bạc tham để dân tour ban năm pi cần đa pi bật đơn năm pi sắm mắt đặc kích đó bác non can là có ba rich thành nấm bính đại lúc ban oi cần lịch khách pi bật đơn đại chi mua chia tọt la ban bật đơn từ lơ lập kêu chỗ chạy và ôi da ôi ba này cứ ở đây không ngon chấm nói tí tăng này cả lại cả hai này phòng này ai cả lại này cứ là cô lưu chốc cháy đó cứ thử ban ở chỗ tới không ngon ở sala đầm bông rich tree một bình đầm bay ở smart thang tala ca gặp công tài vừa ca ở sai chiêu đường xuôi nuông này đường ra ở mũi này ai làm ít phòng này này không ngon chấm nói tí tăng này ai ban mình đây trong ba là trên bên trôn ở vừa ca sai này cứ là cô lưu chốc cháy cứ tới ban ở lan lan hai thằng lan thùng mà đó bác nông ca có ba đi chỉ đồng pin đó bay đất cọt vô mà căn sàn đập bông đầm bay vô ao ở hang ở sàn đập bông với ca ở xã xuân nuông ở nơi đường ray phòng này ba nick cứ chia chấm nốt đây mình tên với bạn riêng còn phong tài đây mình tên ba lớn nick cứ dương mình đăng tha là kru ở chốt chơi ba ở dương mình toàn đăng tha là kru chốt chơi đài còn phong tài ở chốt chơi nhận lư vẫn đang thành công facebook đi mình đăng tha cọt chốt chơi nơi không prai so rồi mới có chốt chơi nơi không có dương cầm bông tài rong chạm tam đá nâng út nâng tu sna nâng rương đi thằng học đi bằng nãy đại cầm bông tài đại cổ cúc bông bông sa poramin và lợi dụng từ nghĩa từ mơ bông bông sa poramin ba đây này bông bông sa poramin group tha ban tài mà đâu ba cầm bông tài ở vừa ca sai bẩn top to chun ta đó bông bông prachia porot bao dương ba nè này giấy không biến crom salatho chỉ nhận sao phần miễn xong bà ở nơi cái nông chấm nốt ở tít tăng đấy cứ dương mình toàn đăng tha giang mấy cái về mất bà nơi cái nông ở riêng ra ở ní phòng này dương này sao phần miễn cứ dương ban trâm tai ở sai này phần miễn chun tại đó bong phun bật chia phần đó bao dương nằm bay lục ban ở chiệp ở chỉ phần miễn phòng này bà ở nơi cái nông cạn đấy cứ bong phun này sao phần miễn group tha ban tạm đồng vừa ca sai bật top to bà này cứ sai bật top to chúng ta đào bóng phôn và chia phô rốt ở bao dương này cực cực sát bắn tay đâu mà đây là cái nông chấm nốt tí tăng đi phong này à lấy cái dương ở xôn một lo là bóng từ khăn một lúc tí mất mà bà xung tố phong này riêng là như ngay tí thấy thả luôn bà thả miên tu nè tiêu vấy ban chị hàng nâng xu mau sa mát tạc kịch bây nụ phong đài chú mọc bông phạc bồn đất mạch bàn chá lai thà khuôn cư chia bà xâm tốt bàn chá lai thà khuôn áng thà khuôn chìa mê tử vị áo chú mọc sàn thờ rí bàn tạc mát sa mát tạc kịch sàn áo xóm áo bôn phạc hai bồn đất mạch bà mọc hàng đâm bây thua ca xâm rõ xâm rùa tại bộ ở tay chú mọc sàn thờ rí nâng bôn đất mạch hai bôn bà sống tôi là cựu chọc chơi nít mình mọc lại bà bà anh chẳng nhóm xô mà sống hai play sang cho mày mà đòn tiết bà anh nâng bật môn nâng bật mình chọc cả lại anh chẳng lô chia trăm tòa lá bàn điệp đã phía bàn đằng và đăng tờ lô cựu chọc chơi cho một bồn điện mấy hai tập bốn phang đi mau sả là nằm bồ grit tên đi phun pin là bước ngày thứ bốn khai đập pi năm pi pon mà phơi muối bà xong bà hai giờ tàu không bà đào lốt ban phật đăng bà tơ lơ lô bốn phang pi sẽ ra mà phim an luôn chỉ mê thì ví nừng rê rèn nừng nhu nhung ao chu mua ở sen theory bà sen theory nừng bọc lực nông hàng vi shop bà dốc xong liệu bằng vệ tránh nâng dốc tụ đáy nâng về ở kệ đàn này nâng tê ca mà sất đã bỏ hỏa lộ chưa chọn tỏa lá tỏa ở khi luôn hai đợt bên nụ phong đáy nâu thang ngay ở bà mang thang ngay môn nước cư xong mặt tạ cách bàn cho tờ hàng vi shop đào miên vật tầm miên đã bỏ hỏa lộ chưa chọn tỏa lá bà đại cập phong đã thơ xa ca mập hiếp nâng xa xua chỉ muốn nâng bọc cái lực sắp tay lộ xên theory ở thế ra
bạn call video call từ nhận niên san thiri bà san thiri bạn đã bên nước sắp tới mình lịch một lục rùa chục chí bà bạn vừa ca chơi nó không video call tha luôn bạn à bạn à anh ta luôn cứ chia mấy thứ với rồi bỏ chung mua san thiri bà đại miên tầm nhận tầm nón cái đôi chia mặt cha hang vi shop bằng đài bà nên cứ chơi riêng chồng rồi chồng nào nó không nong riêng đi phòng này hay chàng nam mấy chồng bạn sẽ lá bạn mình miên ở quấy ở lơ nơi đang đi xem mặt tại cái thế cứ dương thua cả tha thì bái từ lơ bị bắn đắng cái đôi chia ở bịa sầm đây đó bao lâu chia chăn tụ là cả pi mà bao màn hai môn nâng bịa bắn đắng ở đó bao mây thì vì tai bắn nổ បាទប្រិមត្តអង្គនេះនៅពេលនេះខ្ញុំបាទទស្សនារកការផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ phát năng bảo căn sản phẩm bông rít chi một bính cũng phong là thưa ca xuôi nuông này đường ra đó là ở nơi phòng này hơi để dương thưa ca sai năng là thà thì bài bà mình miễn ca lừa lụa thưa ca trăng chấm đôi bà ca ná xôm khăn tay ập thấy tu bị trong ba thì phải chôn phòng này để xa để dương thưa ca sai bận tập toa đi cứ dương thưa ca sai nơi mục sản phẩm bông rít chi một bính riêng ở đường như thế này để xa tại sản mặt cái lục bàn ở chính nơi ở hàng cây bà mọc sai nơi hàng cây mình ao sai nơi hàng mục sản phẩm bông bản tỷ bà bị trong ba thì phải chôn sb thì po sầm lấy ra chết nâng bất bình chọc cả lại xong ngăn tay phải tốt rồi cả thật tiệm bái nâng rồi cả lưu lưu khoa khát trong chấm đất bạc nam xong rùm buôn